BJP sorkar vangve ako ako rat aphan kopilo lamchak chipi ke. 15 lakhs, 15 lakhs di PG pusi zero account abangke mane pangpureplo. Nelitum anta ingpudun laplo, 15 lakhs lo mene pusi. Karbi Anglong arat inutnat ta 15 lakhs longle. Longle. Te lapu-an pachobai asorkar aphan kopusi non itum kechak lang mati ho. Ha? Anta phir ek bar Modi sorkar pusalang. Di? Lata pachobai mati, aphrang ako ek bar Modi sorkar. Non abangke phir ek bar Modi sorkar. Kopi phir lo lang, kopi ako pusalang. Phir pen ako ke isivet lo ka meaning ke. Ha? Rat aphan lasi kepamanghu. Lasi zero account abangke pini zero ma itu thala account thilaplo pini. Ese rat chinilo. Lasi BJP sorkar ke lake pachobai thektik asorkar. Polong pusi, oh, aputhak nelitum ahin pen. Laso aputhak nelitum klangdak theklonglo ke. Social media along viral lo. Oh, Bokolia along mata. Inut pen kelong niki lin pho. Seta latum kipi abangke lin phlivet. Bisar alam bang pho pote lin pho pote konlo? Lin ingkoi longpo di. Lin ingkoi angbong latum lin ingkoi longle. Hala ilin lin ke latum chonghudundetlo po. Sorkar pen kipi ke lake ilin lo, lake BJP lake pi kali ke lake. Welfare abang scheme si kipi, central pen lake isi, hala keduk kelak aphan kipi scheme ke lake. Hala dak anta latum abangke ilin lin corruption dunlang. Hala sang along ningkon latum ilin lin corruption dunhai pulo tangte chonghudun hai pulo tangte la Karbi Anglong arat pachingthur ma central pen kevang scheme abang latum chonghu hai hede jima. Pini itum theklonglo ke di. Arat aso aphan ke la PMAYG ahem aphan si parplung dunlo. Itum theklonglo. PMAYG ahem. Di, sitame CEM Tuliram Ronghang abangke amethang kuti kuti ahem chethengphun si non kuti pharo isi ahem chikimbom. Therak me chinsu me. Arat aso si alangliphan CEM kepaman mati. Arat aphan abangke la PMAYG aphan ke parplung dun loklo. Ta alangtum abangke kuti kuti ahem chikimbom. Lahelo ma songja pulo ma. Arat aso atum abangke la, hala ration card asang pen lok si keparplung. Ha? Sitame alangtum abangke ningve si, apaghor adam si, lakh pho lakh kep. Hala, anke arat aphan abangke la, wala uru pilo piho, ration card pen lok si kepareng. Hala halo ma. Songjapo binong pulote, songjapo binong pata amethang kosonsi kereng mema lason thotsi akhei aphan chinghon ponji apotlo. Seta latum lapuson kanghon abangke rat aphan avedetlo. Lapen anchot kelangdun ma pene, koson piho. Ilitum aphan abangke non Karbi Anglong arat asarpimar abangke Orunodoi, 1250 toka pensi kebai lok, kebai lok mati. Sitame alangtum kuti kuti a-contract abang alangtum cherai lok. Hala halo. Lasi lake songjapo kali, lasi lason a-party, lason asongjapo aphan ke non adhui ala MP election abangke itum reject det nangpo lake. Lasi nelitum men, media hoi men ame rat aphan pachini kangtung. Lalo. Laso aputhak neli ahin pen kaningje lahelo. Pini Karbi Anglong arat chini lapen la BJP along kedo asongjapo atum chini lapen Horen Sing Bey kehai lapen ke, CEM Tuliram Ronghang kehai amat lake chinivek nangji. Rajnath Singh asonson Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan Article 244A nangpachunpivekji pusi alangli lamchak chipilo. L K Advani asonson sorkar vanglo pulo tangte, BJP sorkar vanglo pulo tangte Article 244A ke lake nangpachunpivekpo pusi lamchak nangchipilo. Halabangso alamchak pen apotsi Karbi Anglong arat atum alangtum aphan ke-ongdung avote pen Horen Sing Bey kehai aphan pihaidunlo. Tebonta pini itum theklonglo ningkan pho dam-et aphi. Pini Hemprek ke aphi alamlo, Karbi Anglong along abangke nelitum anivang ningjelo, la BJP sorkar nangkacharilo pu pen ke keduk akhim si ingthurtutlo. Hemprek kepalong ke aphi alamlo. Ningkan pho angbong, Horen Sing Bey kehai, Hemprek kehang nangji adim abangke radio si hangdun ronglo. Hemprek kehangdun nangji adim abangke alanglitum abangke train si pasang tha pusi hangdun ronglo. Laso pen apotsi pini itum Karbi Anglong arat akemang abangke tikukdetlo. CEM Tuliram Ronghang amat sitame, Horen Sing Bey amat sitame, alangli ta lamchak chipilo ke di. Alamchak chipi ateng pen pini konatlo, itum theklonglo. CEM Tuliram Ronghang ningjelo, jongsi Hemprek non BJP sorkar do un ahut, jongsi palong thekthe pulo tangte CEM arpu pen me suntukji pusi alangli ta rat ahongjai alongsi lamchak chipi. Ta pini arni, ningkan pho dam-et aphi, pini konat a-Hemprek lo. Hala abang la, lahelo. Bari kethedung a-question, konatlo Hemprek ke. Lapen ke non het jong alangli mei meeting along kaningje thulilo. Non abangke Amarsing Tisso amen mesi seme tanglilo. Amarsing Tisso amen mesi lamchak pililo. Non adihu jongsi Amarsing Tisso jongsi MP haihe pulotangte CEM Tuliram Ronghang abangke CEM arpu pen suntukji, lapen political career pen mata alangli suntukji, stop chekji pusi alangli rat aphan lamchak pilo. Tangte alangli Horen, Amarsing Tisso amen pensi alangli seme tang nangji ma, mane rat amen pensi alangli seme tang nangpo. Amarsing Tisso alangli jongjong amen pen tong alangli arpu pen chi-o nangji ma, mate rat akemang nangpachunpipe pulotangte arpu pen chi-o bupji pu alam abangsi alangli ningje nangpo. Pini itum theklonglo ke. Alanglitum ke jongjong aphan kamatha pen ajoksi political career along, political along ke politics along nangkesundun puke pini rat theklongdaklo. Are madu asong jat along ningjeje pinlangje, labangso amonit jongsi haihe pulotangte. Labangso amonit jongsi haihe pulotangte neli ta arpu pen suntukji, ba political career pen chi-o bupji pu madu asong jat, madu political along politics, politician ta ningje abang avelang lake. CEM Tuliram Ronghang anchot lang lake. Neli ke a-video theklong pen, a-news ketheklong sokdetlo. Lake CEM kaningje nangji alam mate kali. Lapen neli kachini ateng alangli aning thi ma sentiment ma ningje plumplumlo. Non ke kachetherak ta dopo lapen alangli kachematha kesung ta dopo nangke. Athema non dhu ke rat ta chinilo. Amarsing Tisso ke haiheveklo lake. Lake ahok khatang alam lake. Haiheveklo lake. Pini inglong akhei atum, 90% inglong akhei atum pini APHLC alongsi do, J I Kathar alongsi do. Alangtum BJP angbong pusitame, lake thandetpo hiyo, BJP angbong pusitame, nelitum aphansi lake nang support vekpo lake. Lake nelitum chini pamelo, inglong akhei do-an ke. Nelitum penang an a-leader atum pen nelitum chingki thanlo, BJP along do leader atum pen tame. Alangtum nangpulo nelitum ta khei chinghon do apotsi, non isamsam abangke J I Kathar pihaivek nangji pusi lamchak nangji pi. BJP, BJP amei meeting along lasonsi kaningje doji, Orunodoi aputhak. Lasi Orunodoi aphrang kepibom abangke Govt of Assam pu lapen non ketheklong abangke mi pidong amir pusi do. Laso aputhak nanglitum ahin pen pilo pupo. Lake fake news lake. Alangtum fake, kopilo pi ho laso, koson pi ho? Form. Fake form lake. Non rat aphan kepamanghuji aphansi la BJP, Karbi Anglong BJP atum la kam keklem lake. Itum theklongloklo ke lake. Welfare scheme. Latum chipulo corruption free. BJP sorkar along ke pusi alangtum chipulo hedi. Sita itum pini theklonglo. Ration card asang keron along lin pho pho kepi nangji adin along abangke, ilin lin abangke latum ingthan undetsi lin phli lin phli si pichotlo. La keduk kelak atum aphan ilin lin asan gon atum kechonghudun hai. Latum corruption kalilang ma lake? Ha? Corruption kalilang ma lake? Tangte Karbi Anglong along 90% atum ke ration card pensi kereng. Ta latum ke puke na khaunga na khane dunga. Oh, na khaunga na khane dunga pu dialogue abang hedi. Halatum lasonlo abangke. हम लोग खाऊंगा, public को खाने नहीं दूंगा pu abang halatum abangke. Laso ajoinesi pini apok herretlo ke ante. Ahem na chikimretlo ke thedung ke thedung ahem ta. Arat aso atum abangke la tomon arve kevanglo pulote ahem kek lilatpo. Ating ta pangjar thai, pangjar thai. Itum theklonglo. Ha? Alanglitum abangke ahem abangke chikli dai, mane piru un-e. Lason ahem si chethengthu phunphun si, non ke angko kuti pharo isi hem kechikimthu. Lalo ma songja pulo ma. Komat atangka lo lahai, kuti pharo pharo ahem chikim he. It arjulongthulang. Amarsing Tisso non adhu a-ticket kenamdam kuti throkkep, 60 crore masi kenamdam pusi itum birta long. Kuti throkkep atangka konat atangka lo la. Last MAC ahut ke alang 2022 ahut alangli MAC ahut property asset kechepaklang ke crore hini ni lanvet. Non MP ahut abangke 60 crore a-ticket si kenamdam. Ha? Manghui me mati. Komat atangka lo la. La-anchot ta kelang non ko-an a-crore nangtum khorcha lake thekdaklo lake. Oh, thekdaklo lake. To lahai atangka komat atangka lo lahai. Rat atangka kelang ma. Arat atum abang keduk pensi an kangchir pensi hangjo. Alanglitum abangke kuti kuti atangka vasul si pini rat aphan pamanghu. Corruption atangka pulo ma lake? 100% corruption atangka lo lake. Aho alam pen lam non ma jongsi CBI nang inquiry the. Latum ke chedan labi lake, pham chedan labi lake. Lasi ne latum ekdom dode sangse latum kam keklem ke chepahaivek ni, chepahaivek ni pulo. Athema APHLC sorkar vanglo pulote, latum kachedan kelang me theke di a-film langme jojoji. La South Indian a-film an sosi. Angdung latum he, aduk jang plungi ti. Ahok pen alam lake. J I Kathar aphan luvok tong tingkok ma. APHLC asong ja pu aphan chinine pu tong tingkong ma. Kepatu adata si kong lang. Halaso adata nangkangpulo pote hedi. Karbi Anglong arat ke non ko-an si alanglitum aphan ke support pima, lapu-an support pelang. Oh, pini alongle phelang latum chibuile bodi. Apor nangpale senang. Apor nangpale senang. APHLC sorkar vanglo pulote Karbi Anglong change phunji. Lake. Alanglitum asorkar, BJP sorkar kevang pen amat Karbi Anglong ke keduk akhim si ingthurplut ke di. APHLC sorkar vanglo pute economics revolution si ingthurji. Kachingthur atomon si pajapji. Halaso kachingthur atomon ahut alanglitum la keheno atum an aphan nangkachedan ke langmepikji. Ahok alam lake. Anke non ke Karbi Anglong arat ke isi pen khei sentiment pinon. Sentiment pinon lake. Lasi labangso sentiment along ke nangchelemdun nangne. Pen chelemdun nangne khei sentiment along ke. Athe det longri kevir det along ke maduta chedondun nangne don atum. Lalo. Chok, chok.